Dros y flwyddyn ddiwethaf, rydym wedi dathlu llwyddiant ym meysydd addysgu, ymchwil a dysgu. Arweiniwyd ein cynnydd gan ein strategaeth, y ffordd ymlaen 2018 i 2023. Dyma'r cwmpawd rydym yn ei ddefnyddio i wneud penderfyniadau a sut rydym yn mesur ein llwyddiant. O ystyried yr amcanion a nodwyd yn y strategaeth honno, dyma rai o'n prif lwyddiannau ar gyfer 2018 i 19. Dros y flwyddyn ddiwethaf, rydym wedi parhau i helpu ein myfyrwyr i lwyddo, wedi ein huno gan y nod o gynnig profiad ardderchog i fyfyrwyr. Gall myfyrwyr meddygol bellach ymgymryd a hyfforddiant yng Ngogledd Cymru, diolch i bartneriaeth arloesol gyda Prifysgol Bangor. Symudodd ein myfyrwyr newyddiaduraeth i gyfleuster o radd flaenaf yng Nghalon amgylchedd cyfryngau bywiog canol y ddinas. Gwnaethom hefyd lansio Academi Gwyddor Data newydd i helpu ein myfyrwyr fod yn barod ar gyfer y byd diwydiant pan fyddant yn graddio ym maes gwyddor data, deallusrwydd artiffisial a seibr ddiogelwch. Cynyddodd ein hincwm ymchwil gyda'r ffigwr uchaf erioed o ychydig dros 116 o filiynau o bunnoedd. Y tu ôl i'r rhifau, gwnaeth ein hacademyddion ymgymryd ag ymchwil gydag effaith fyd-eang sy'n gosod yr agenda. Gwnaeth tîm o'r Ysgol Ffiseg a Seryddiaeth helpu i wneud darganfyddiad nodedig gan gofnodi'r llun cyntaf erioed o dwll du. Dewiswyd y Brifysgol fel y prif safle ar gyfer canolfan newid hinsawdd a thrawsffurfio cymdeithasol newydd, gwerth 5 miliwn o bunnoedd. Fe'i hagorwyd ym mis Mawrth 2019, a'i nod yw datblygu atebion ysbrydoledig ymarferol i'n helpu ni gyd i fyw yn wahanol a mynd i'r afael ar newid yn yr hinsawdd. And I think what you're trying to achieve with the cost is extremely important and essential. Lansiwyd sefydliad ymchwil dementia arloesol, gwerth 20 miliwn o bunnoedd hefyd, i helpu i ddod o hyd i driniaethau newydd ac effeithiol ar gyfer y salwch. Mae'r sefydliad, y buddsoddiad mwyaf erioed mewn astudiaethau gwyddonol ym maes dementia yng Nghymru, yn dyst i'n harbenigedd byd-eang ac yn adeiladu ar ein canfyddiadau hollbwysig yn y maes hwn. Mae ein traddodiad hir a balch o gyfoethogi ein cymunedau lleol yn parhau. Gwnaeth 41 o ddysgwyr sy'n oedolion, y nifer uchaf erioed, gwblhau rhaglen llwybr, cyrsiau rhan amser yn lle safon uwch, ac maent bellach wedi dechrau gradd israddedig gyda ni. Hello Cardiff University, it's Michael Sheen here. Gwnaethom gefnogi cwpan pêl-droed digartref y byd yng Nghaerdydd, cydweithio ag Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd, a dechreuodd y gwaith adeiladu ar ganolfan gymunedol newydd gwerth 1.6 miliwn o bunnoedd ar gyfer trigolion Grangedown, o ganlyniad i bartneriaeth lwyddiannus ar y cyd a'r Brifysgol. Gwnaeth ein cysylltiadau byd-eang ehangu hefyd. Gwnaethom lofnodi partneriaethau strategol a 2 brifysgol arall ym Brasil a'r Almaen i hybu ymchwil a chyfleoedd addysgiadol i'n staff a'n myfyrwyr. Croesawyd ymwelydd enwog i'n canolfan maes Danau Geraing yn Bornio ym mis Gorffennaf 2019. Wrth ffilmio rhaglen ddogfen ar gyfer ITV, aeth y fonesig Judy Dench i'r ganolfan, lle gwelodd y gwaith diflino o warchod ecosystemau trofannol a rheoli bywyd gwyllt yn uniongyrchol. Gwnaethom gryfhau ein diwylliant arloesedd drwy gydol y flwyddyn, gan ymgorffori creadigrwydd, cyfnewid gwybodaeth a chydweithio ymhellach ym mhopeth rydym yn ei wneud. Gwnaethom gyflwyno disgyblion ysgol i bwysigrwydd gwenyn a sut i'w cadw, a threialu sganiwr teithwyr tra-sensitif a allai ddatgelu bygythiadau diogelwch cudd y maes awyr Caerdydd. Ac mae clwstwr, prosiect gwerth miliynau o bunnoedd a arweinir gan y Brifysgol mewn partneriaeth â Met Caerdydd a Phrifysgol De Cymru, yn helpu i sbardino arloesedd yn y diwydiannau sgrin yn Ne Cymru. Ochr yn ochr o'r cyflawniadau hyn, fe wnaeth ein cymuned academaidd barhau i ffynnu. Cafodd yr athro Bernard Schutz ei ethol i Academi Genedlaethol y Gwyddorau Clodfawr yr Unol Daleithiau. Yr athro Anwen Williams yw ein hail brif gymrawd yn yr Academi Addysg Uwch, a chafodd yr athro Roger Awan Scully wobr genedlaethol mentor Prifysgol y flwyddyn. Cafwyd cydnabyddiaeth frenhinol hefyd ar gyfer yr athro Lynn Boddy, yr athro Nicola Phillips a'r athro Derek Jones ac eraill yn yr anrhydeddau blwyddyn newydd a phenblwydd.
Fe wnaeth rhoddwyr hael a chodwyr arian addo dros 4.5 miliwn o roddion newydd i Gaerdydd y llynedd. Cefnogwyd dros 100 o ymchwilwyr drwyddyn Garwch a chynigiwyd cefnogaeth i filoedd o fyfyrwyr gyda'i hastudiaethau a'i lles. Mae mwy a mwy o gyn-fyfyrwyr Caerdydd yn cymryd rhan yn ein cymuned. Y llynedd, ymunodd dros 450 a tîm Caerdydd drwy gynnig profiad gwaith i myfyrwyr, mynd i ddiwrnodau agored, siarad mewn digwyddiadau i fyfyrwyr, codi arian a llawer mwy. Gwnaethom hefyd gynnydd sylweddol o ran ein buddsoddiadau cyfalaf mawr ac o ran ein hymrwymiad i gynaladwyedd. Mae canolfan bywyd y myfyrwyr yn parhau i ddod yn ei blaen. Pan fydd yn barod, bydd yn trawst newid y ffordd rydym yn cefnogi ein myfyrwyr. Yn y flwyddyn academaidd ddiwethaf, gwnaethom harneisio'r momentum o fewn ein cymuned o ran gweithredu ar newid yn yr hinsawdd, gan brynu dros 25% yn llai o boteli dŵr at ddibenion arlwyo a lletygarwch. Rydym yn falch iawn o'r uchafbwyntiau hyn, a rhai eraill sydd heb nodi yma, a gyflawnwyd dros y 12 mis diwethaf. Rydym yn edrych ymlaen at adeiladu ar y sylfeini hyn dros y flwyddyn nesaf a pharhau i wneud gwahaniaeth i'r cymunedau rydym yn ei gwasanaethu.